Amin. Horos mak dihita saluhuna. Horos mana ngakadongan kamana mina di Jabu. Ya, mardohoti ibadah marhiti ibadah online on. Lam sehat mahamu teh. Hamu kadongan alihu ni tahe sabar rupe hita. Sabar rupe kan. Molotuk penaking gajang akahatorangan ya teh. Hata ni dibata na mamakulingi hita di mingkutan senarion minggu okuli. Hujahama sian Lukas 10 ayat sada sahat tu ayat sia. Hujahama sejulon. Adong manaro ujui pabuahon tu ibana taringok tuaka halak Galilea na didurus sosilatus do mudar nasida agabe saor tuna pinelehon nasida. Jadi najisma magalusi nasida. Na diagam rohamuna do pardu saan halak Galileai martimakon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida udok madihamu dang anggoso mu barohamuna la songoni dohamu mago muse madang na diri puhamu anggona 10 alu halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sian sudi pangisini huta Jerusalem udok madihamu dang datung anggo songu barohamuna la songoni do hamu mago muse dungi dihatahom ma upamaon adong ma disadahalak hawara na sinuanna tu porlak anggurna jadi Roma ibana mangadului parbuena hapedang adong jupaksa gawinin nama madok siula porlak anggurna nunga pola patulu tau tonauro mangadului parbueni hawaraon laso Jupang taba mai aha pola magopo tanoi bahenonna alai di dok iba magalusi tuan nami loas mai disi sataonon asa sanga hu pakur humaliang bonana mabahen napa tusi anggia tulu marparbui tu juluon alayang go suada tabau mak ima sahakna. Hamu kadongan sahapor siao nadong 2 sasitongan naing pasahaton diturpukotu hita na parjulu ima sotung ya na parjulu sotung tabahen aka paretongan dadi hita mabahen paretongan tujolma ya labatan na gumudang go dosani sia dosaku urroa doi sianau isarana teh dapat 2 hon omman luar biasa daudu bal ke holong ni rohani di batas siar rimasna molo di luas mana nang kepala 1 tahun nain nak saya tok tongko peadong dihirim di bata hamu kadongan saha porsiaon memang adong do gak bisa ada tradisi nong liling mudah-mudahan dang adong bedi hita halak bataki ya molo marudutudu taka sitaonon doho taka nasonya tusan di tonga-tonga ningoluon bodo gak belau rohani jolma sotong dualani dusanai lumuwi molo daksai dope sitaonon nasada ngaro mose sitaonon na bangihud tabba mamusiakan nasonya tusan doho takalan nasing memang dang bui solau rohani jolma sotung adong gona sotikos na julu sotung na detu do upung nyonin na kan ulu rusongoni sotung adong gua ka pakurangina na songoni basuku-suku ni masih bedalus nabi ma jolmaon jala memang adong gue jala di deba halak ima akan narau tujulu ni Jesuson adong manarau ujui pabuah tu ibana taringok tuaka ayaka peristiwa na liling don ali di padomu-domu ma sasitonga mauli jahamu tiktingi di lembaran pertama hatorangan di jama tak jami tahun napa patonido naing pabuahon memang akapar dusu dia kana berjului datung batu dusun itu hami
Ima hata nasida na rotu Yesus ate. Napawahon taksarupa hami dohoti. Daudu dumingken hami dohoti. Hamuak kadungan bahkan dihita halak Batak molodong isarana no topu mate ate. Bahkan dang berbuah-buah topu songoni bodo suku-suku lau rohani jolma sotong gualani adong akka pakurangin na. Bahkan adong dohea jolo ipasiak-siak ado rasomate mana adong mamadong narong ko na julu ipasatu punyon ibu dutonin na dek ke ibu Tuhanin na alani ijuma pistarna adong mamadong julu bukahamujo atap ni jabunis sabula holan roan no matanyari lausido parsayaninna. Jadi boy do akkana sudumu gabi padumudumu. Jalan ajagoan memang sasitonga jolma padumudumuhon akkana sudumu. Songoni mayak kamang akkai nangate. Jala idu neng dohonon diturpukon. Memang sadabakko na say magalului. Habuyun na. Jala papungupunguhon akkahagaleon nidongan na. Ido sasitongan na ipicang Yesus dison molot ajaha ayat turu dohon ayat 5. Anggo so muba rohamuna mago. Ya, jadi muba mago. Ayat 5 muse muba mago. Pertobatan, ya. Perubahan. Nah, hamuak kenang memang luar biasa do bibil tahun pabuah kita taringok tu bahasa bui jala bahasa subui halak bakol jala sulit halak saha tu hamu bawa nate. Tuk pesasi tonga mulut aja di Lukas 5 teh ipangi do anak naneng lawi mak nada merdungu tuau dia mak dungi lawi mana tu sada hutai pasude mana dungi habis mak dungi tarjol mai mana itahi mana maneng mulak tujuh ni bapak na hola mulak ibana ibadah di bapak na sudi akan rekod ala ni balgani rohana anak nana ijulunai Aisyah lilingon rap doho rabau doho to suarok kya hupagi do mananga hatu ho hola mula anak muna so haseyai tor ibature ho sudin na mara Roma suku-suku tu hita sasi tong ngai sedo namago naroido marang natinggali budu na natinggali so mampu mana memaafkan naroi so mampu mana mengampuni akan naroi anak na anggina naroi idu asa memang hamuaka doga sahapor jaun molo ya kalau Tuhan Yesus menegur ya kon idota dosa si tonga kalau Yesus masih mau menegur seperti epistel kita tadi itu sebenarnya itu tanda bahwa dia itu masih sayang kalau masih ada teguran ya molo tu episteli hitalao na lao do na sida mangido gogo tu halak Mesir ala gogoi tiki hapi adong ko pinagumo ima asyur dungi monang ma asyur gabi hatuban nama talu ma Mesir ujungna gabe nari torunu Mesir gabe hatuban na lausido mabaid na sida gabe hatuban imasa ibunda sida hubabil memang tuk sohado lo morohani di bata molo tabaid adong guna gubugo siya ni bana mana ngahape tuk parbino twatta tahilala gumugo doho pakila latta dohot botoho mana ngahape molo tahilala do gumugui sasitonga nabudo pailaw ni debata hita ay dang adong nagumugo siya ni bana idu asama chay suguro hani debata molo dihapor siya jolma adong nagumugo siyan ibana hamuak kadongan jangan pernah menilai orang lain kemudian mencoba dengan kelemahan-kelemahan yang dimiliki orang lain ya. Jangan pernah melihat bahkan dalam hal pengampunan ya, dalam hal pengampunan kenapa kita sulit mengampuni karena kita juga begitu sulit untuk melupakan ya, kelemahan-kelemahan orang lain ya. Sepertinya kita tidak punya kelemahan
Itu asa memang ate dau bui terberengin kan. HP nei julu ni si malolong balok dang bui idaon. Haga leon ni jolma bui pina pungu-pungu. HP haga leon ni hita tuk so terbereng bui. Jala sipata marsal puat bui. HP ngagudang halak. Ya. Na bui du halak sasi tonga gabe hacid alani tarjolma alani doho takalan nasing. Itu asa memang tidak maju turpukon bukan hanya soal hukuman. Ya bukan hanya soal hukuman. Memang ada tabur tuai. Tajalobedo upan yak kana taula. Itu asa saya ni halaputan unang adong naroa sa sitonga seliling na manguluok kita. Unang adong nian nani hacitan seliling na manguluon. Tukpe si pata namaului. Alai dang apala di hukumani. Alai di holong ni rohani di bata. Isido naing idota minggu okulion. Ai pabuahon pai majo joli pature jo. Akan pai mahon kesempatan doi. Naneng dohonon na saya tok tonggo petar paima dihamula ni parjahati. Ai di Hesekil turu takas doi. Dang lomoro hani di bata. Dihamatian ni parjahati. Hamu mulak na ido. Ido mulu di Hesekil tului takas do tahanguluho ni tukpe macamol mangulaho ni. Molo iberek ko. Salah imana paingot ibana. Boha paingot to ni bamulak matuhita urusat tamete. Ido molo ipaingot to imana dang ulumu ba mate imana selesai di ho. Dak siak ko tunggu ni. Ale molo ipasobuho ngadidaho ipasobuho imana salah ipasobu mati di bagasan dosana siak ko do tungguon tanggung jawab ni. Ipa porakna. Jala macemol lui. Apalagi nuaing. Batagamo dope ko paingoton geleng ijolma paingoton dope jolmaon so tunggabe ibad no balik maila ala pinaingot dan akalan nasing doho takalan nasing. Ada tunggu lebih nuang na tua mamicang gelengi halak nga. Marlea doan non sudi kan? Do akalan nasi. Hape idu na diigil turpukon. Sautung magoy mana di bagasan hagaleon nai. Sautung mati mana di bagasan dosa nai. Memang songon pengampunan niya te 70 kali 7 kali. 3 kali Tuhan. Suku-suku tu Yesus. 70 kali 7 kali. Songon itu sasitong soal pertobatan non, soal haumbaw non. Daksai sehali, daksai 2 kali. Memang ikut terus do di bagasan haumbaon, perubahan, pertobatan. Bahasa aladang lomo rohani di bata, mago. Holani 2 mangin angate. Memang soal kesempatan non meragam do pakat tu syota. Di huria pesipata jupak kita doi. Jolo pensiun maju hami ina. Jolo agak longkar maju saotik ina. Hape molo talapati datung lomo rohani di bata molo ikon gabe. Sisa-sisa ni tenaga do. Sisa-sisa ni parbinoto anon. Pasahaton di tonga-tonga di persoalan niba di huria. Tukpe memang adong ko piak kana sokoni. Hati. Masa dak tiki poso ai sa sitonga dang ikon tuha perhali dunon. Mananga habe sa sitonga laos same met nape ikon hilalao do isong pakubasion. Jala lomo rohani di bata. Dia kapakubasion na sokoni. Aha malapatan na say ni halaputan ate. Ni halaputan maredei ni halaputan gora sermon, ni halaputan PA, ni halaputan martangiang. Habe uduk ni sudi naking nani halaputan ni gabe tinggal taringok tu parsaurata, taringok tu akapar bui. Molo di luar 1 tahun naik kan, baik jo aik tu si, baik pupuk ni, nanggo pala ni hirim, tahun ni mar perbui. Ingot tamu je deta nomor ono pulualu, bonani tahun ni ate.
masililia nak kataon. Ro di ujung na sugut. Di ayat tului ahidok tahe. Unak sangai taba. Ede nomor 60 ayat tului. Out sugarina. Saya unang jului taba inna. Ya laidu na tahiri mate. Ganu tasal puhon sada ari, tasal puhon sada minggu, tasal puhon sada tahun. Tahirim nian anggiat boidu minggat taonon. Alai datung ro na dinggani 7 luta molosoni halaputan na dinggani di pardalan ningo lutaon. Tapi saya marmiam-miam majol mataringo tuhau baonon. Dak kebote ngot tamu tahun 2007 adong go edeni sia hado gorri sipinil pejetan. Ya. Jadi refni eddeo tersongonon. Luja aik payuti rura. Songoni marohaki payuti hutoina. Jarong go situ tajui medan awas molohi ngoti ulu do mekkel sahalaku. Jadi partani don inatai bursinaga. Jadi nggak sesudah roai na tom muse tong malani na tuhau maon lambar birong makan. Jadi ulu do martokar jam 12 malam. Halak martokar ariad do kan. Anggo martokar tong abor gido. Roma hujabu tikimira do piami. Abang Roma bijul pro. Eta jutu jabu ni situan nak bah berbedai musi halakin na. Oh ido niku eta. Ayah haro pola se berbedai hamuniku. Ay sono na bang na. Jadi cemburu mama tahun, tu ina tahun. Jadi hudok. Bahasa cemburu memang kebetulan roai ina tahun. Jadi pola cemburu mu ina tahun niku. Tungile kope tu halak dangarung neulun niku. Bah. Udang coniku, dangi alasan mu niku. Jadi habis songonon. Ganu panen ibu mayemion sian hau mai kan. 5 guni sah ijabu opat. Rome natai. Wasa apa to nikol limon na. Hape ne takko duartani boto hamu ditakko. Ijual tu hala asadong dalam nomor juji. Irang tikos iala sampuniku. Hape asal pesta gotilo kami do pesta huria eddenyon ibanaking na hudoki. Ya. Luja aik payuti hururan de mana. Ujung ne kan muba nama awan de mana. Holani medena terus di huria. Je hudok undang berde honi situ na minna. Dang nati kos somu bahoniku. Holan hatani edei do terus mu bahoniku. Je gudang gujol masongoni. Manugoton jora mawinda. Ando botari tokin nai sohingo bena haido imana jora. Idu asa memang dang ulaon naniang taringo tu bohado asa muba. Ya. Sudehi taon ikon saya taparukil hoddo datung bui hatop patop taringo tu hang baonon. Ai sipata gumugo do mate. Gumugo do nasai pina bereng-berengon jalamat celas roha lomoro hate. Hape lupa iba lembaga si mana lam sodi hilala lam ibu ni bahu bagas ala ni tabuna kenikmatan ini lam dau masian pangiduan di debata lam dau masian nahina holongan ni debata idu asa turpukosa si tonga tu sido neng idauta tu pengampunani tu holong ni rohai kepada anugerah itu pengampunan itu anugerah itu yang sebenarnya mungkin bagi kita itu sesuatu yang tidak usah kita bayar dak pola bayar. Ay Johannes tule sa polonomi ay songono do holong ni rohani debata tu jolma pola doin dihita dorang martuhori di debata pengorbanan itu anak dan seseri idu asasasi tonga hataridan ni holong nobel ga pengampunan ado pengorbanan do sipata na subudo tartakup akada danaki buha halu jaun ni natorasnai lupa may mana au cugari di ngoti manai tuk sohyado lao rohani nanggo pala mangalusi hatani natorasna tung marpilita pe tuk soto hope ale molo di ngoti mana do pengorbanan ni natorasnai tung sulu mana madok manangaha tuk sulu pamangandai madok manangaha ala ni hina arga ni pengorbanan ni ido mangalapati akamang do tamakena ala ni memang ngulu namonang ima ngulu
nasahat tu hamu baon. Datung songon tambal sulam. Datung holat tarida di permukaan, di gijang. Memang asa sahat halak tu hamu baon, ikko sahat di bana idon di bana hamek metonna. Hagaleon nak dohok sudi akan nasotama di bagasat dirina. Hido mangurupi halak laho sahati bana tu pagiduan ni toddi naking. Huaso ni toddi buima di batari daho di bana ala ngai tadi koni bana akan nalilingi. Ala ngamar situ ti mana di kon akan aso perlu naking. Jedang hamu baoni dak soal nakko tuat. Isarani songon galubang sipata ngali sipata mohop. Ada kujahabuk kunabu dari songonon. Ada seorang psikologi modern, dia katakan, rodo tindakan sian alam bawah sadar, naluri. Jala diluluyodo sonang dohot nikmat. HP di alam sadar bersemayam super ego justru lebih peduli, peka, bahkan dengan kebaikan. Jadi alam bawah sadar dan alam sadar, ido konflik nagumudang mabahet terganggu jolma, dungi gabe masih tarikam mana duon di perdalanan ni ulu ni jolma di hitaon, masih tanggingan gitu, isi menagumuwo, arong masih pitas davolos ima huaso ni sibulis, arong masih pitas di huaso ni di bata, isi menagumuwo. Pembuktiannya sederhana sekali, kepada siapa kita lebih taat. Tui sehita uburju na manguluon. Tu portibior do hita uburju jala ubiar manak tu debata. Jadi sasi tonga baik pribadi, baik keluarga, gereja juga harus terus belajar bagaimana soal pengampunan ini. Bagaimana soal memaafkan ini. Gereja juga harus belajar. Bamolo sugu rohaniat tu hita. Datuk pola dohot gabi suguro hatta tu halakan. Mulu suguro haniat tu hita, suguro hatta tu halakan. Ai, sarupa doh hita dohot talakan. Alani asa undak sarupa hita, mulu suguro hani halakan. Tuk sohado lauro hatta, mulu suguro hatta tu dasida. Ido pengampunan. Mulu tung roape itahi, ibi kiri taringot tu hita, alianggo hita, tuk sohado tapi kiri, roa tu ibana manak tu halakan. Ido pengampunan, jala ido puncak ni pengorbanan ni Tuhan ta Yesus. Dihukupi holong ni rohaido gudang dosa. Di Petrus yate. Dihukupi. Todo memang adong do tabur tuai. Adong do sasi tonga upa ni sudi. Alaya lau balga holongi dak sai pina balga-balgai. Ya. Jadi molo holong go sasi tonga borhat ni dak pola sai pina belga-belgai, dak pola sai pina jojor-jojori. Jadi molu sudi sa sitong kamakila lahoni, buido danga pala sai terbigi, danga pala sai tu permukaan. Ala memang dau ubal ga holong ni roha. Sian dosa. Dak soal dosa-dosa na met doh takka dosa-dosa na balga. Di jol maut doa dongi, dosa-dosa na met dosa-dosa na balga. Aliang gudi bata, upah dosa adalah kematian. Maut. Bere kita manuaing hamuak kamangin nangate doh na puso bulung. Ini juga harus menjadi perhatian kita ya. Bere kamu jo media sosial kan? Ai sobino to manangah persoalan ni halakan. Jaladak tinadai. Bidigi makan. Beh, songoni mah HP roana. Lomoni netizen madok si dohonon na di media sosial. Lomoni netizen tapayakon. HP sobino to manangah persoalan ni. Hiba ni nuain kan? Dang binoto HP gabi masuk kita gabi dohot kita merdusa ya lanyaka nasongoni. Ay tabering maju ate. Sada siatu lupa buahon huri na mardala do pedinggan ima molo dihalaputi siasa gereja.
ruhu parmahanion pamicangon. Joloi parmahani asa dipicang. Tapi ring majuda penggembalaan ini mulai boto situai, mulai boto perditei, topot ina. Topot muse. Dia tung tor pebelio ni so joloi topot, ikut jolo sampai adong siya ni mana madong. Memang salah doa. Isi jol mau korang namar sama salah. Isi jol mau naso berdosa. Rom tuli 20 tuli. Nungga saluhu jol mau berdosa. Ido si Paulus do. Dah dong na mampu mangulahon suri pangiduan dipatiki. Dah dong na tolap. Alaya lau belge holong ni rohai. Alau belge anugerai. Saya mulak gorohani di bata. Di bagasan holong nai. Ido sasi tonga nai kota hamole teon. Di tonga-tonga ni mulut tahun. Ini bata hargadui. Bagi kita sesuatu yang gratis. Amanginang. Jala di sido neng idot taturpukona teh. Dang masa biado ngaka balas dendam, dohok balas jasa. Tukpe memang mau lo pejol malok kaksian ni. Jadi mau lo dongan na doi, baik tebui nganan ni. Hari ala dang dongan nai, pahusor indah do. Hai hakabi piot tapi subuh dupi muga siya ni. Hiro. Arong gope hita doi, anggoi dak kita inna. Hal ini tahu cuma syak kita teh. Dak pola tahatai na dihalakan, na dihita majo di keluarga. Molutuk pe hea dihaciti hamuinang, dihaciti edam, ya, dihaciti manangis pe, dihaciti dak danaki, sotung hea. Tapi kiri bohado asa humaciti syak kita. Tapi ring mate. Daudu unggajang umur rijolma na pemaaf sian parhosom. Las tabere. Halak na legowo, halak na ikhlas. Daudu gajang umur ri sian halak na maul memaafkan mengampuni. Kenapa? Karena dia lihat itu bukan sesuatu yang sulit dalam kehidupan ini. Bahkan untuk melupakan hal-hal yang tidak perlu untuk diingat. I pargugu itu hatta mahita sebui hita mamereng song pagi doan itu pukon ya molo adok pehagaliu ni jolma sasitong ngasi tanya kodot todwe dak polo saya pina hobar jala molo di luas de batape lumobi di hamu kamangin ang lansia te molo di luas de batape gajang umur sasitong nga na dilehod de batado pe kesempatan kairos itu hita berbuat yang lebih baik ke depan. Ya, buhado mabahena salam gudang sonang rohani jolma. Masa ulomwar rohani jolma aro nga kadana lomo rohana tupungna. Alah holani jalang upungna dak kya kosong tangan nyupungna hido. Uludo ulomo rohani tupunga siat tu bapakna. Ala bapakna si hulit kan, omakna si hulit, upungna na buas. Ibereng makan, ayo ke rumah opungna. Ngai bote mana? Dabok na mandon hola mulut sia julun opungna. Itu kan bentuk keteladanan. Alania teh, lumo bidi hamakalan sia teh, hamakkamanginang. Hidu neng ni halaputan na baguluan. Molu lem batua, lem gudang, na makilanahon. So nangi mana di kehadiran muna di tonga-tonga ni goluna. Ai adong do diskusi na tori sada karakter dui perdita manang daung na dang bah sojo niku ai datung adong halak hola tubuh hulit niku ale bahasa adong halak lem batu lem hulit niku datung ibu tubuh hulit niku dang adong niku itu soal persekutuan itu soal kebersamaan semua itu sudi sasitonga idota dijabu do di parsaurat tanah mek di tonga-tonga ni keluarga. Mulu buas na torasna ingot tahu mate. Buas do gelengai. Idwasa saya di parsirangguton akan tua-tua do bohado sagabe contoh himana ijulu ni gelengai. Lumubi di julu ni pahopuna. Kalau dia lihat orang tua itu adalah pemaaf, pengampun,
Walaupun dia persis tahu bahwa orang tuanya disakiti, dia akan tumbuh dan bertumbuh menjadi orang pemenang, pemaaf, dan tidak akan menjadi orang yang pendendam dalam kehidupan ini. Di siro na yang idota turpukon. Bicara di lehot debata do penuaing. Tikio nate songot turpukon. So binoto si pata manang na 3 tahun naik. Tapakke maun sa dinggan-dinggan na. Tahala putih. Dia menarik kot. Bicara bui dope niurupan ma akan apa tu niurupan. Nanggo palai. Gak bisa ada si halas sonoton. Di pardalan ninggoluan. Molo dipicang Yesus nasida. Na iya tong nasida do nasida gabi dumingkan siya kala. Dang urusat ya kamanga kainang. Dak pola hita mabay penilai taringo tu hita. Adong do di bata. Na boto pasti. Taringo tu pardalanan ningoluta do parbuini sudiaka pangulota. Di pasu-pasu Tuhan ta mahita. Amin. Mertanyang mahita. Mulia tema Tuhan di pasahak rohanami di bagasati kion diasi dohot holong di roham na hujalo hami. Hidungan yohodo hami Tuhan saminggon meraga makanabui hubasan nami akanabui ni ulah nami. Hodo mangalihon gugu hai pasok di hami Tuhan alani pos rohanami na kotok tonggo pe diurupi ho hami mangalaka tu minggu sitopoton nami dope. Molotung adong akan tertading akan aso sidung gope Tuhan urupi hami asabui hupa ujuk kami jala hupa siduk kami di bagasan minggu na naik sito poton namion. Ajari hami Tuhan asa pauli-ulihon persoran nami. Asa huida hami hadusan nami dohok dongan nami Tuhan sianido borhat kami mampu maka holongi dongan nami. Lumobi Tuhan idau nami tikion gabe kesempatan nadinggan laho pature-turehon akan napatut dope kosi paturehon nami maka laputi akan nadinggan napatut dope ikon halaputan nami ido hatong-hatongan dipanggil hosyak kami Tuhan asa marparbui hami bicat dilehoko dope tikion ikon dalanan nami dohok pakion nami padau hami Tuhan sian hagi jangon ni roha lampasunggul hot tu roha nami hinarikok ni torok ni roha Tuhan jala disido ido nami holong mi Tuhan natok tong dilehoko Tuhami urupi huriam Tuhan saluhutna kaparhalado dohok ruas ni huriam laho mangatusi hatam maka laput yang kaulon na Tuhan lumobi di tonga-tonga ni ragam tanggung jawab na pinasahanmu asi maroham sahak dihoma ngulu nami mga sahon guar ni anakmu Yesus Kristus martangi kami tuho amin. Mari kita